Mams, mag-drink na si Niknik sa Yakult with matching stew. Okay? Okay. Okay. Oh, yummy. Goy. So, favorite ni Monik. Yummy na. Wow. Oh, dali ara na hurot sa isa kakuan. Uy, mura ra nakainom og tubig. Oh, so. Uy, hala. Hurot na. Wow. Ay, palakpakan natin. Winner. Agoy. Hurot na. Unya, ora ba kong kabalo og pila kabog imong imnon. So, unya na lang sa ning ubanik ha. Unya na lang po ni ha. Unya na lang po. Gawa man ta kabalo. Sabaan niyo ta si mong papag mama. Ma-overdose unya ka.